Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zimene zachitika pano lero boma labadwa. Boma layambika lerolo pa 16 tizangokwaniritsa. Koma zonse zachitika pano ndi chizindikiro chosenyeza kuti Profesa Mutharika akutenganso boma pa 16 September. Anthu amene anabwera pano, anthu okondwa, obwera okha. Sikuti kubwera kuzalandira 2000 kapena kuchita kubwera kuti azapasidwe t-shirt, koma kubwera okha modzipereka kuthamanga ndipo ngakhale malo amasowa soza kuti Profesa walandiridwa ndi manja onse. Komanso titalowa mkatimo Profesa watilemekeza ife amayi chifukwa tikukamba za amayi, tikukamba za kuti tikweza amayi, koma singamakambe za amayi popanda amayi ainu wake kukhala kutsogolo. Timayembekezera kuti akhoza kuti pasanzi mayi ngakhale mzibambo, koma poti pasanzi mayi takondwera kwambiri chifukwa kwa abambo tikanachita kukasiya agenda yathu ya amayi, koma kwa mzimayi ali momwemo mavuto ali musapato zathu kale. Choncho ku directorate kwathu ine pamodzi ndi Ansah azigawo zonse tiri othokoza kwa president yathu Profesa Mutharika potiganizira kuti patsa running mate wa chizimayi. Ifeyo mayi amene watigwira nawo ntchito paliponse tiyenda chifukwa tikukamba una kuti dziko lino zinthu zaonongeka, amalawi akuvutika, ndipo amalawi akuvutikawo ambiri ndi amayi. Chiwerengero cha dziko lino mukudziwa kuti 52% ndi azimayi. Komanso mkaundula wa MEC alembetsa ambiri ochuluka mavoti ndi amayi. Soza kuti amayi tili patsogolo, ndipo ife tigwira ntchito molimbika kusapota Profesa Mutharika kuti pa 16 September akawine ndi landslide victory. Ndipo ndi chikhulupiriro kuti zitheka chifukwa agwira kiyi weniweni wachisankho. Kiyi wachisankho ndi mzimayi. Nde ifeyo tanyamuka ndipo sitibwerera mbuyo, tipereka support yathu yonse, ndipo tili okondwera. Dr. Ansah ndi mzimayi wa experience, wokhwima maganizo, oopa Mulungu. Tili ndi chikhulupiriro kuti athandiza president kugwira ntchito yokonzanso dziko lino. Dziko linaonongeka, tikukamba za chilichonse, mphamvu yakwacha yagwa, forex muno mulibe, fuel akuvuta, sugar amene opangidwa pasalima apa panchalo apazi kuvuta, sopo ndeti sanene, njala ndi imene nyumba iliyonse lero muli njala, fertilizer ndi amene yodula, chilichonse palibe chikukoma dziko muno. President ananenapo mbuyomu kuti ngati mupange chisankho molakwika mudziwe kuti choyipa chidzayendesa dzikoli. Tayendesedwa ndi choyipa mu zaka 5 ndipo tachiona ndipo takhaula, koma pa 16 September wina afuna asafune tikusintha boma ilili, ndipo tikuyika Profesa Mutharika ndi DPP president athu ndi running mate wawo mayi Ansah ndi anyamata awo amene athandize kuyendetsa boma. Tidayendetsapo kale anthu ndi mboni akudziwa timagwira ntchito yabwino, ndipo tigwira koposa pamene pachapo. Amalawi akhale ndi chiyembekezo, amalawi akhale ndi chikhulupiriro, zinthu zikonzeka, amalawi alandire Dr. Ansah chifukwa mzimayi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.